Муниципалитетъясын веськӧдлысьяслы февраль 20-ӧд лунӧдз колӧ сетны экономика сӧвмӧдан министерствоӧ документъяс проектъяс серти, мый вылӧ позяс урчитны бюджетнӧй кредитъяс. Тайӧ туйвизьын уджыс бура нин мунӧ. Сідз, кольӧм воӧ фанернӧй овмӧс ремонт проект подулын лӧсьӧдісны Човйын 6 километр кузьта туй. Нӧшта куим участок колисны таво кежлӧ. Та вылӧ юкӧма 600 миллион шайт мында кредит. Та кындзи кырымалӧма сёрнитчӧм юркарса Орбитаын олан квартал да школа кыпӧдӧм йылысь. Уджтас мӧвпыштӧма куим во кежлӧ, юкӧма кредит миллиард да джын шайтысь унджык. Прошу максимально эффективно использовать данный инструмент и контролировать его реализацию. Еще в текущем году у нас к реализации предусмотрено два проекта: это строительство животноводческой фермы в микрорайоне Верхний Чор города Сыктывкара и создание туристического комплекса в поселке Выльтыдор города Сыктывкара. Ремонт бӧрын Гӧрд Затонын воссьӧ «Мои документылӧн» юкӧн. Колян во офисъяс воссисны Сыктывкарын, Пӧдчерӧм да Кыдзкар сиктъясын. МФЦ мӧвпалӧны лӧсьӧдны и юркарса Орбита районын.